Oke, mantap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel Sam Hunter. Selamat pagi Mas dan teman-teman semua. Gimana kabarnya? Semoga disehatkan selalu, dilancarkan rezekinya, dipanjangkan umurnya, serta dimudahkan segala urusannya ya. Amin amin ya robbal alamin. Pagi ini saya kembali hunting lagi. Target masih sama, terukur. Ini ya spot saya, lereng pegunungan, pohon-pohon kering banyak sekali, cuman ya seperti biasa jauh-jauh. Saya cuman nyari yang agak-agak dekat lah. Oke, terima kasih banyak buat Mas teman-teman semua yang sudah like, comment, subscribe. Dan jangan lupa buat Mas teman-teman semua yang belum subscribe, mohon dukungannya ya, dengan cara like, comment, subscribe. Dan tak lupa kembali saling mengingatkan bijak dalam berburu dan selalu berhati-hati menggunakan senapan ataupun unit ya, agar tak terjadi hal-hal yang tidak kita inginkan. Langsung saja, gimana keseruannya? Let's go hunting. Semangat. Poin teman-teman ya. Mantap sekali. Masih hidup Mas. Oke, mantap. Lanjut.
Tadi saya shoot tupai dari atas sana ya, karena tempatnya susah, saya skip tupainya. Kelihatan kan, mantap sekali. Oke, mantap, lanjut. Oke Mas dan teman-teman semua, karena cuacanya sangat panas, sungguh-sungguh panas. Sudah jam 12 siang. Tadi agak pagi ya saya berangkat. Saya sudahi dulu huntingnya, dan alhamdulillah ini poinnya 2 tekuk ukur sama di plastik kresek ada 1 tupai. Alhamdulillah cukuplah untuk lauk hari ini, karena poin berapapun kita harus bersyukur. Yang sering juga poin 1 sama 2. Oke, terima kasih banyak yang sudah like, comment, subscribe, yang sudah nonton sampai selesai. Saya Sam Hunter pamit. Tetap semangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantap.